Mau pipis. Pegangin, pegangin. Mudah-mudahan kamu tadi main ke BDB ya? Hah? Kamu tanya main ke BDB? Sama siapa? Aku. Terus sama siapa lagi? Ibu. Terus sama siapa lagi? Mama. Nangis dulu tidurnya. Gak usah. Gak usah. Mau aku piring. Kamu nggak nyediain apa-apa?